Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Bi can, bi xwîn, em dara ey şehîd. Bi can, bi xwîn, em dara ey şehîd. Bi can, bi xwîn, em dara ey şehîd. أرحب بكم جميعا في معرض الشهيد هركو للكتاب وذلك بنسخته التاسعة. هذا الحدث الذي أصبح تقليدا سنويا يكرس حضور الثقافة كقيمة والكتاب كرمزا للحضارة والحياة. إن اسم الشهيد هركل لم يعد مجرد ذكرى، بل أصبح علامة مضيئة في المشهد الثقافي ودليلا على أن إرادة الحياة لا تنكسر مهما تعاظمت التحديات. السيدات والسادة، إن الثروة الحقيقية لأي شعب ليست في موارده المادية فقط، بل في غنى فكره وعمق وعيه. وحين نحصد الفكر نزرع الوعي ونحصد الوعي، وحين نعلم الإنسان نمنحه القدرة على التحرر من كل أشكال القيد والظلم. إن معرض هركل ليس مجرد فضاء للعرض والاقتناء، بل وعد متجدد بأن ثقافتنا باقية بكل ألوانها وتنوعها، وأن شعوبنا قادرة على الإبداع رغم الألم وعلى النهوض رغم الصعاب. معرض الكتاب الدولي هذا العام سيكون مختلفا، وذلك للرسالة التي يحملها للعالم أجمع بأن الإدارة الذاتية الديمقراطية تحمل رسالة محب ووعي للإنسانية ككل في الظروف القاسية التي تمر بها سوريا. وفي الختام، كل الشكر والتقدير لكل من ساهم في تنظيم هذا الحدث المتميز. ننحني أمام أرواح شهدائنا الذين جعلوا من هذا المعرض منبرا للكلمة الحرة واحتفالا بالمعرفة والإنسان. السلام لأرواح شهدائنا، السلام لروح الشهيد هركل. Ev pêşangeh ne tenê cihê pirtûkan e, lê her sal bûye rojekê ji bo xebatên ronahiya dîrokê, peyvên azad û zanyariya civakî. Li vir em bi hev re nîşan didin ku çanda me hîn jî zindî ye, cewherê azadiyê û dijî tariyê ye. Em şehîd Herekol bi bîr tînin ku ew hûnkarê ronahiyê bû û li dijî tariyê bû. Hûnkarê vê ronahiyê niha di nav her ziman, her çand û her gelê vê xakê de dijî. Em bawer in ku xwendin û pirtûk çavkaniyên azadiyê ne û çand bingeha avakirina mirovekî azad û civakek demokratîk e. Ji bo wê em dibêjin em bi hev re dikarin pirtûka pirtûkekê bikin berxwedan, peyvekê bikin roj û çandê bikin avahiya azadiyê. Silav û rêz ji bo we hemûyan, silav ji şehîdên ronahiyê re ku ji bo azadiya peyv û xebatê û welat canê xwe fida kirine. Komîteya Amadekar a Pêşangeha Şehîd Herekol a Pirtûka ji bêtirî çar heyvan bi alîkariya gelek hevalan bi sponseriya Şirketa Şemal di nava kar û xebatê de bûn heta em gihîştin vê qonaxa îro em tê de ne. Nehemîn Pêşangeha Şehîd Herekol ya ku salane li dar dikeve li bajarê Qamişlo. Îsal li Parka Azadî ya Girtî li dar dikeve. Ji xwe armanca me ji bo vê pêşangehê, ji bo kesayetê hezkiriyên pirtûkê û xwendinê derfetek bi ji wan re. Ku hemî beşên ku ew dixwazin yan jî zimanê ku ew dixwazin. Ji ber ku rastî jî 13,700 navnîşanê ku li vê derê hazir ez nikarim bînim ziman ku ku kê û kê nivîsandin. Ji ber ku ez dema dibêjim 13,000 îdî 13,000 pirtûk in yan jî 13,000 dîrok û û zanist û hebûna cîhanê bi giştî li vê derê tê lidarxistin bi hemî zimanî û bi hemî beşê xwe. Çi felsefî, çi dîrokî, çi olî, çi zanyarî em karin bêjin li vê derê bi 50 weşanxaneyan, 51 weşanxaneyan li hemî cîhanê jî ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî yan jî cîhanê bi giştî jî beşdar bûne. Li her çar perçê Kurdistanê îro di nav me de hazir li wek weşanxaneya. Hazirtiyê me ji bo pêşengehê di nava çar heyvan dibû lê ema salane jî bûye wek dubarekirinekê di mejî her kesî de di vê heyvê de ev pêşengeh li dar dikeve û hizkiriyê vê pirtûkê vê pêşengehê li vê derê amade dibe. Daxwaziya me weke komîteya amadekar yan jî wek gelekî ku li ser vê xaka pîroz, xaka ku li hemî sînoran hatî dorpêçkirin, Daxwaza me ku cîhan bi giştî bibe alîkarê vê pêşengehê. Ji ber ku em jî zehmetiyê xwe din dirê mêvana de, mêvanê rûmetê ku gerek îro li kêleka me hazir bana mixabin û em derfet didin jî heya roja dawî yek deqe bi jî bê hazir bibe û serkeftinê Kurd û hemî pêkhateya li vê derê bibînin.